Shalom, horasma di hamusal hutna damang dainang nani haulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so tatangiho barita nauli di bagasono pason tapasonang maroha ng pikirata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran mo na be di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Damang dainang haanggi ng pinaribot tupuk barita nauli di bagasan no bason jala barita nauli di hari Jumat tanggal 22 April tahun 2021. Ima di parningotan di Jumat Agung pesta na belgay tunga-tunga ni Hakristeno di Sandok Portibion. Ima parningotan ni hari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus. Nagabe si palua jala si hokop pita sa gabi paneak kita di hanguluan na saliling-liling na pinarade ni Tuhan Yesus Kristus di surgo hasonangani. Ima na niyanet siya Evangelium Lukas bidu 20 mamuhay maisan ayat 44 marhaujungan ma di ayat 48 songon maidok disi laos pai huti-hutamu ma di bagasa roha munaganup. Jala mangareak pukul 12 songgop ma naholom tu sandok tanoi saha rodi pukul 3 ay makolom ma matani hari i jadi maribak mahire-hire ni bagas joroi bola 2 dungi marsuara nagogo ma Jesus nin nama amang tu bagas tangamu mahu pasahat tondikku jadi dong didoki tosma hosana marnida nama sailek nani dipuji ma debata nin nama tutudo halak nati roha doon jadi sude natoropi namar luhut may nodur marsitopuk andorana marnida namasay laos mulak ma olat nido sahakna hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan goa ni Tuhan Yesus Kristus. Ia tema di pesta Jumat Agung, pesta parningotan di hari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Ima didok Yesus mangalehon hosana. Dalam bahasa Indonesia dikatakan Yesus menyerahkan nyawana. Kamu kadongan ganup tau do nian tarayahon ima pesta parningotan di hari hama mati ni Tuhan Yesus Kristus imana diguarina Jumat Agung namar lapata mayak kadongan di namar ningot tita di saluhutna pangoloyon ni Tuhan Yesus Kristus tu amanay pangoloyon anak sasada ni debata Dina makaburjuhon parsuruon ni debata Dina makaburjuhon parsuruon ni amana dioloy ibana do amanay asaro ibana tubutu hasyanganon ro tubanu atongaon asa gabe mangalehon hosana dumobi ma na mangaleho tiruan na arga akateladan tu saluhut akka jolma na berdosa nasa dapotan hasonangat tu alas niroha na sida dumobi ma saluhut akka berdosai gabe malua sian hamatean na saling na alay gabe parsidohot jala-jalap gabe panean di hanguluan nasaliling-liling na
naong pinaraden ni debata marhite-hite pangoloyo ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan ulaon na di hasianganon. Hamuak kadongan takas do taboto jalata hati dakon ia angko hamatean ni Tuhan Yesus Kristus di hau pinorsilangi imadinalaho manobus dosa ni saluhut jolma imanalaho manggarar utang dosa ni jolmai gabidang be hamateani jabar ni akabar dosa alai gabe jabar perjabar nasida lang hita saluhut na nima jabar na arga naong pinarade ni Tuhan Yesus Kristus tusaluhut halak na olo porsea tusaluhut halak na olo manada dirina dumobi manalikon saluhut na hasomalan na alay gabe muba ibana marparangeho parange naong pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus uju mangolu jala uju mangula ibane tonga-tonga ni haisianganon dang ala ni salana manang ala ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus songon hita pardosa na mangulahon akka ulaon naso ni halomon ni roha ni debata ido bahin gabi mardosa hita dadai aliak kadongan ubahin na gabi tarsilak Tuhan Yesus alai hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di hau pinorsilangi ima nagabi tobus ni hita sa luhut na sian hamatean nang sian akadusa naong taulahon di bagasan nguluta hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di hau pinorsilang dang dos tu hamamate ni aka na di parsilakon di harajao Rom siala pangaloon na sida maradopon huaso ni harajaon Rom hatihai di patupa debatado dua nama salaho pabotohon marasing do Yesus na tarsilangi sia dua halak narap tarsilang doho Yesus hatihai nang natarsilang na asing adorang soi nang dung namasay nasada tada na pinatupa ni debata ima tada sian mata ni ari so tersurat iturpuk taon di ayat 44 hamuak kadongan didok jala mareak pukul 12 songgok ma nahulum tu sandok tanoi sahak rodi pukul 3 ay makulum ma mata ni ari jadi maribak ma hire-hire ni bagas joroi bola 2 masa maha holomon saleleng tolu jom ima mulai pukul 12 sahat tu pukul 15 manang pukul 12 saat tu pukul 3 botari sandok luat inganan ni Yesus ala makulum mataniari gabe di boto luat Jerusalem ma dohot humaliang ma parasingan ni parupak panilakonon ni Yesus napaduahon hamuak kadongan imana masa di bagas joro di Jerusalem ima maribak hire-hire ni bagas joro somaldo tabaritahon dia do lapatan ni paribak ni hire-hire ni di bagas joroi ima hamamati ni Yesus mangukap dalan tu banua gijang mangukap dalan mijolma salut perdosa laho mamasuki habangsa parasien ni debata ia soikon marhite akka malim songon nasomal dia tusi jala di ula na sida alai Yesus ma namai tersilangi nagabe malim
padomu jolma berdosa dohok debata. Dinaung manau Tuhan Yesus Kristus dihacit ni saluhut paru kilon namasa haber niton namasa di natarsilangi ibana pola do jauh de bata amana marhite suara nago pola do jauh ibana tu de bata amana marhite suara nagogo tu macai hacit do dihilala Tuhan Yesus Kristus dangadong ilmu kebal na boy si pangasahonon na di bagasan dirina imana patuduhon bahwa Tuhan Yesus Kristus satitong na ima sada jolma sarupa arap dohot kita akadongan dan gabi so dihilala ibana hacit hinabernit ni partinaonan na dilicing na akasoldadu ibana dilabang digatukon uhut di persilakon ibana alainang pesongoni di taon di porsa Tuhan Yesus dosa luhut nai di bagasan hauduhon pangoloyon ima di persuruan ni amana nagabede batata di bagasan sedarion imana holan laho paluahon hosa ni salut perdosa siang gonggoman ni hamateani molo songoni tutu kamu kadongan molo tahu sari di bagasa rohanang pikiratta mamaol bernit ni partinaona pakilalan ni Tuhan Yesus Kristus nang pebernit hacit jalaborat ngamamorsan saluhut na dosa ni jolma pardosay alai hauduhon ni rohana do marpangasahon asin rohani amana asa gabe sahat sa luhutna na pinarsita ni debata asa malua sa luhut na jolma pardosay marhite-hite na pinilehon na anak na nasasaday humokop kita pardosa atong dia makadongan na hinaholongan di bagasan goran ni Tuhan Yesus Kristus nagabe sirimang ribangat ta di bagasan ompason nagabi si ulahonot tamo siya ito akatik kinamang nanengro boha dadatata dope lamang ulahon akadosa dapat si dohot dope hita sa robang dohot aka na di portibion alay naing mania kita sa robang dohot sa luhut na pinarsita ni debata di bagasa parngoluota na naing si ulahonot tato akatik kinamang ihut asa gabi marupa loja hasusan hinabernit na tinaw ni Tuhan Yesus Kristus di hao pinarsilangi daikom matututa hamulatehon sa luhut na pambaheran ni Tuhan Yesus Kristus makamulatehon pakokop na naong olo ibana mangalehon hosana mangalehon dirina manadikon hasangapon na turus mudarna laho mamuri hitan sian sa luhut na naramun hinorhon ni dosay laho paluahon hita sa luhut na siyan gonggoman ni sibolis manaluho sorop ni hamatean jala gabe persidohot kita di sa luhut na sakap hinauli na pinatupa ni debata ima nagabe paniak kita dihanguluan na sa liling ni liling nai tung burju Tuhan Yesus Kristus manguloy sa luhut na pinangido ni amanay lao mangulahon sa luhut nay datutu akadongan na hinaholongan marnida haburjuon panguloyon ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan hadirion na day kumanyan lamboy tahaburjuhon manguloy songon na pinangido ni Tuhan Yesus Kristus ulahonot tatu akatik kinamangihut di natatupa paringotan ni hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di hao pinarsilangi dai ko taingo ma dok ning staonon na tinaw ni Tuhan Yesus Kristus mangulupi hamatiani alay dadaholan jow lay di ujung na di baga sa pos ni roha do di pasahat ibana to dina tua manay alay dohot tong di doki tu hita asa di namanaon hita
dia kena bernit hasusaan, dia keparukilon arsak ni roha, dia kahamaolon na manosak-nosak kita, di bagasan pada ningoluta, dai koma ta berjuho ni, samar habang yoton ni roha kita marpangasahon di bata songo Tuhan Yesus Kristus, napasahaton dirina, napasahaton hosana, asa gabi panguloy ibana, marhite-hite sakap ni debata di bagas ang uluna. Atong hamuak kadongan haporsya si songonima tutu nanaing si idota, nanaing si ulahonota, marhite-hite pesta Jumat Agung, ima pesta paringotan ni hari mamati ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Di partikianon naing ma tadapot Tuhani, pasahaton alu-alu manang angguhang gupta, alay naing diuduti jala di papos, di pahot marhite pos ni roha, di debata natukpaluahon hita siyan ragam niya kakaparukilon, natukpaluahon hita siyan ragam niya kahasusaan, natukpaluahon hita siyan akar ragam niya kahamaolon, na atadopi di hasyanganon. Pandohan ni Tuhan Yesus Kristus na madok, tubaga sa tangamu mahupasahat todiku, mamakulingi hita di partikia sisonari, inalaho manaon sa luhut na kakapursuhon, haber niton hasusaan, daday kum tapasahat di bagasan hibul ni roha, di bagasa pos ni roha na tutu, di bagasan haporsyaon na mamulin, hola tu bagasan tangan ni debata Jehovah, ay haporsyaw tayo, natuk pasautos sa luhut na, nahado na taparsita, ay dadala ni gugo, hapistaran haboyon ni Jolma, ubahin na buhay marhamonangan ibana, alay songot Tuhan Yesus Kristus matutu, ala hinorhon ni holong ni roha ni debata, hinorhon ni pangondihon ni tondi di debata, ubahin gabi marhamonangan ibana, manaluhon sorop ni hamatean, manaluhon gogo ni hasyanganon, manaluhon gogo ni sibolis, gabi taruli hita, diragam ni las ni roha tua, naung nilehon na hosana, tubus ni hita, jolma pardusa. Hamuak kadongan, olo didok dia 47, marnida nama sailet nani dipuji ma debatanin nama tutudo halak partigor roha doon. Jadi sude mana toropi ma namar luhut may nodur marsitopuk adorana marnida nama say laus mulak ma alay madaw-daw do jong salut akan na tumada ibana marnida sa songoni aka paropuan na manghihuton iba na siya tano Galilea. Kadongan na hinaholongan sa luhut na aka naong satia adorang sosahat Tuhan Yesus Kristus tu parsilangi lamanaon haberniton hinorhon ni dosatay torop do halak na laho gabi sihuton ibana, torop do halak na olo manghihuton ibana bahkan sahat tu na manadikon na nasa ulaw na sida, manadikon sa luhut na kakarejo aktivitas na sida, holan na payutihut Tuhan Yesus Kristus tu dia pe ibana laho mangulahon lomo ni rohani amanai alayak kadongat taida ibaga sa turpuhon salhut na akan na manghihuton ibana, salhut na akan naong mamereng akatada halongangan na pinatupan ni Jesus Kristus, salhut na akan naong maday hinauli hinatabo molorap dohot Tuhan Yesus Kristus, nang saluhut na aka sisian na natoktong majalo aka parsyajaran na arga siya Tuhan Yesus Kristus, nang saluhut na kaparopuan na manghihuto di bana nina diay 40 siyay
sian luak Galilea, saluhut na sida madao-dao, nangadong na sida na olo. Pajonok ko Tuhan Yesus Kristus ala memang iraulat nido hasatiao na ginombarhon ni hajol maon, kinorhon ni dusa di hasianganon. Alay hasatiao ni debata Jahuba, hasatiao ni amani Tuhan Yesus Kristus, hasatiao na tutu, hasatiao na sitong, hasatiao naso marujung, naso marpasohotan. Tuktong mangodihon di Tuhan Yesus Kristus sinorhon ni holong ni rohana, tu anak na nasasaday. Dang di pasobu ibana, alay diay domusay ibana tu surgo hasonangani, dinaong tos hosana, hinorhon ni dusa ni jolmay. Bahkan namo kadongan na hinahulongan, kaya dipakai debatado sa dalit nani, napaduduhon hati goran ni Tuhan Yesus Kristus. Sada panindangion ni halak naso tumanda Yesus Kristus, sada panindangion halak naso tumanda dope isi do debata di bagasan Yesus Kristus, dohot akka huaso na pinatupa ni debata martehite Tuhan Yesus Kristus. Marhite na masaya kadongan na hinahulongan, gabi adong na porsia gobaran ni na kotaba akan na porsia laho pasangapon goar ni debata, laho pasangapon goar ni Tuhan Yesus Kristus nang tua katiki na mangihut. Asa disido kadongan sungo pandok ni na tua-tua tonga-tonga ni habata hota didok songo na didok unang sumolsol di pudi dada si paingot na suada. Songon sarena toras sa kadongan na hinahulongan, say di memehon do akan nauli na dinggan tuak ka anak na, tuak ka pinoparna, asa mangulahon akka ulaw na uli jal na dinggan na sida, molodung mar ujungolu na toras nay. Alay torop do akka pinopar mang dakdanak ni sarena toras, molo taida di hasiangan pertikas si sonarion, songon na di bagasan halangguson na sida. So ni makadongan na hinahulongan gobaran ni saluhut na mangihuto Tuhan Yesus Kristus, saha rodi di bagasan parukilon na parpudi imana mamorsan dosa ni saluhut jolma, saha rodi mate di ha pinorsilangi. Tung macetorop do halak gabe sumolsol di pudi, sumolsol di sorsoli madirina, songo natar surak di ayat 42 lui. Jadi sude natoropi namar luhut mainondur marsitopuk adorana marnida namasai laus mulak mah. Hamak kadongan na hinahulongan di bagasan gohar ni Tuhan Yesus Kristus, marhite turpuk barita nauli di bagasan obason, marhite turpuk barita nauli di pesta parningotan ni hari amamati ni Tuhan Yesus Kristus sumokop kita berdosa. Na marningok mahita nang tutu dilehot Tuhan Yesus Kristus hosana, nang tutu dilehot Tuhan Yesus Kristus dirina, nang tutu dilehot Tuhan Yesus Kristus sada nau marga di bagasan ngoluna, asa gabi dapotan haluaon jolma pardosay, asa gabi dapot hasonangat todi ni saluhut jolma pardosay, jala asa mar hasonang sonak-sonang saluhut na kapardosay. Inalaho mamuji-muji pasangapong goar ni debata molo dung porsea na sida. Atong hamuak kadongan na hinahulongan. Dada unang besumolsol hita di pudian ni ari muse di paranguluat taon. Dada suadong singot-singot, dada suadong akka poda persiajaran na harga. Naong pinatuduhon ni debata Jahoba. Mulai sen hao ojak ni portibion. Sahat turodi saling-liling na. Toktong dosa tia tu debata Jahoba laho mangalehon sada jalan keluar tu saluhut aka perdosai. Omak kadongan na hinahulongan di bagasan barita nauli mulai san sejarah perjanjian lama satu perjanjian baruon.
siapa dan narobi satu pada baru toktong do di patuduhod de bata Jehovah ima holong na naargay toktong do di patuduhon ibana asa tujuan na sa lahut jolma na tinopanay boy manada asini rohana inantarsilak pe Tuhan Yesus Kristus durus mudarna pihaw pinorsilangi dada holan lahu mangulaon-ulaon song sabing alay ulaw na arga doi na pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus asa lam marpakilalahon sa luhut na hita asa lam ta pakilalahon asa lam talului Tuhan Yesus asa lam ta pasolhot dirita tu ibana dinatukdo tutugugo ni debata law mangalehon na dumenggani di bagasan ngulutta atong akadongan na hinaholongan nung atutu dilehot Tuhan Yesus Kristus hosana jalan marga sian ibana di pasahat tu hita saluhuna atong akadongan ahama tutunan na yung pasahatot ta upa ni saluhutna na hinalojahon ni Tuhan Yesus na manawon ima di habernito ni atong talului madirohata jala tadokma tu dirita nang tu pikirata ya olo mahita ya olo maaho laho mangului persuruan ni Tuhan Yesus Kristus ima dinalaho mangulahon holong atong akadongan na hinaholongan tapasahak madirita tapasahak manguluta tapasahak makeluargata tapasahak masaluhutna nadong dihita songon nadidok di ayat 40 umi dungi marsuara nagugo ma Jesus nindama amang tibag sa tangamu mau pasaton dikku jadi dung tos jadi dung didoki tos mahosana tapasahak mahola tibag sa tangan ni Jehovah di bata sabing parnguluta pardalanan ni nguluta ng saluna nadong dihita asa toktong iba na mangodikon nguluta jala disido amuak kadongan na hinaholongan jupang hita hasonangan sanahot diari hojak saderion sahak rodi saling dilingna hot matutua sinirohan ni debati hita pakorhoron ni dadurus mundar ni Tuhan Yesus Kristus di dolok Golgata asa gabi mamuri dosata iya sita sian haramunon di portibion iya sita sian haramunon ni dosa alay gabe huhut marhatarida ani di bagasang ngulutta ima akaulaw na denggan dohot parangin na denggan ay ido na ni halomohon ni rohay de bata si ulahonota songon na hinamoron ni rohana ulahon ni anak na ima Tuhan Yesus Kristus dinguluna atong marsangak magwar ni bata jala hita petaruli madiragam pasu-pasu pangaramotin ni Tuhani di bagasan ngulutta asa toktong tapos atu alas ni roha hita di saluhut panggulmiton ni nguluta saya si marohani Tuhan marhite pesta Paskaon gabe dapot pasya na arga hita uhut buhi hita margugolaw mangulahon sa luhut na nani halomohon ni rohanay amen martangyang mahita mauliate maali tutu di sombar na soranami turupamu ale Tuhan di bata Jehovah manami di saluhut na asidot tolong ni roham na mangodihon ngulunami lumobi di pesta parningotan di hari hamati Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami di lihon hodo hatam nabadiay gabi bokal ni perguluan nami asi roham Tuhan la pasu-pasu masaluk na hami asalam takas marningot kami di saluhut na ang pinatupan ni anak kaholongan ni rohami gabi boy hami panean di saluhut na ragam di pasu-pasu meluhut las ni roha lumobi ma di hasonangan na saling nilingnay atong pataw mahami Tuhan bongot tu surgo hasonangan ni nang saluhut na naporsyay asa Maria iya dakto dinami rapdohot Tuhan Yesus amen.